Nè'-binè' mon lakè mangkat alako, setel karaoke. Tegghu' tanangnga. Berangkatlah. Adu, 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 colo', ngèjhâ' locèr sè dimma rowa. Hati-hati. Lho, mè' apal kabbhi lebur kaulâ. Doaku sertakan. Nè'-binè', mohon kepada. Oh, kèya. Semoga tiada aral melintang macam-macam godaannya setan. Restu cintaku untukmu, oh pujaan. Oh, cellep atèna lakè. Mon mangkat alako pas setel karaoke, pas siyom tanang, siyom dâina. Biyasana molè kol 12, rè kol 10 terro molè, ya. Bhender, bhender. Nah, moghâ mon sampèyan baik ka lakèna. Kerrong rèng lakè' ka binèna. Begitu dia keluar rumah, salaman, pas toron di tangga, pas keluar, bâk jhâu panyarèng karaokena. Aku tak minta oleh-oleh. Adhu, ca'na lakèna. Mè' buruna binè ghulâ ta' mènta lè-ollè, ghu. Sè biyasana ghi' ta' mangkat lakar la messen, ghu. Emas permata dan juga uang. Ca'na lakèna, "Adhu, cellep ongghu andi' binè nga' rowa, ta' mènta pèssè, kèng ta' kèra nem." Namun yang kuharap engkau pulang. Sè penting kakè molè, Ka'. Sè ta' nyaman konco'. Dengan membawa kesetiaan. Ca' binè polè, arowa sè ta' nyaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, Allahumma. Oke, Kiai. Enten ta' abit ghulâ. Nèka sopajâ sampèyan tahan toju', pakalowar ghâllu hadis nèka. Tako' buru. Kita lanjut bab ghellâ'. "Satufariqinal baital ladzi fihi nasya'ti wal 'usysal ladzi fihi darabti ila baitin lam ta'lafihi wa qarinin lam ta'rifihi." Engkau akan meninggalkan rumah, wahai Anisatul Adawiyah, kepada rumah yang engkau belum pernah tahu sebelumnya. Engkau akan ketemu keluarga allati lam ta'rifi, yang belum kau pernah kenal sebelumnya. Nèka akan dialami oleh Anisatul Adawiyah. Maka apa pesannya ulama? Jagalah 10 perkara ini. Mon ta' cokop, bâllu', mon ta' cokop, ennem, ta' cokop bâkto, pa'-empa', mon ta' cokop, duwâ' bhâi ètotop ceramana. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka shalawat la ta' semangat sakalè. Sekarang mengukurnya sè kènto, Bu. Kalau shalawat sampèyan rammè, èterrosaghina. Mon ta' rammè, ambuwâ. Mon padâ bân tarawih malem pertama bân katello', shallu ala Nabi Muhammad, shallu alaihi. Baru malem pertama tarawih rowa. Èterrosaghina. Shallu ala Nabi Muhammad, nga' malem 27. Shallu alaihi. Ambuwâ ceramah. Sepakat ta' sepakat? Nah, samangkèn ukurannya shalawat. Mon ghellâ' kan okorna manjheng molè. Karena tadâ' sè molè ghi' nanga ngokor kalabân shalawat. Shallu ala Nabi, kè'-lakè' Muhammad. Huh, terrosaghi mon nga'. Bhâkal 3 jam nèka. Nè'-binè', tè nèser. Ghulâ nèngalè nè'-binè' nè nèser, Pak. Nèka orèng sowarghâ nèka, amin, Allahumma. Terro nyellengngè mè' jhâ' ghântheng kèyaè rowa, yâ. Ghulâ lakar diorok, lakar la ghântheng, Bu, la jhâ' heran sampèyan. Nè'-binè', shallu ala Nabi Muhammad. Lemma kalem songko ya, lemma ngara. Lakè' binè', shallu ala Nabi Muhammad. Wuh, nèka bhâkal abit. Adhu, rebbhu korsèna. Kiai, kita lanjut. Nak, sekarang engkau akan masuk ke rumah yang baru. Tidak ada pilihan, Nak. Jaga 10 pesan ini, insya Allah selamat dunia akhiratmu. Amin, Allahumma. Manten, dimma manten? La keluar, la. Kita keluar mantenna. Adhu, adhu, sarong. Mara, Bu, pakeluar manten, Bu, lagi ngèdingngè ceramah, Bu. Lanjut dulu. Apa yang pertama? "Kuni lahu amatan yakun laka abdan." Ah, Anisa, jadilah engkau budak bagi suamimu, yakun laka abdan, maka suamimu pun akan menjadi hamba bagi engkau. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhiyâ rèng binè' sè dhâddhi budak untuk lakèna, yakun laka abdan, maka lakimu, lakèna, rakana akan menjadi hamba buat engkau. Kalau engkau sudah pagi jam 4 sobbhu la sa'-massa', 4.30 nyiapaghi kalambhi, dhâggi' na'-kana' pulang, sudah pulang disiapkan rumah, dah disapu, dirawat semuanya. Laki pulang disambut, pelayanan disambut dengan mesem senyum. Maka apa yang terjadi? Suami pun rela menjadi hamba buat engkau. Alako ta' mèkkèr bi' panassa arè. Betul apa betul? Betul apa betul? Alako sara ta' èbitong, mongghâ mangkat ka Malaysia, mangkat ka bârâ', nyangkat ka Jakarta, ka Jhâbâ, sè nyarè dhunnya. Dia tak ingat bahwa ia sedang seperti budak, seperti hamba. Karena apa? Karena istrinya melayani ia dengan baik seperti hamba, maka dhâbuna seperti budak, maka kiai pun rela seorang suami menjadi budak buat istrinya, mencari nafkah, membangunkan rumah, ngobângè kalambhi, ngobângè dhâ'ârân, walaupun mereka belum tentu makan. Belikan baju, walau mereka belum tentu ganti baju, ya kan? Mereka siap membangunkan rumah, walaupun mereka akan meninggalkan rumah itu setelah mereka meninggal dunia. Kenapa, Kiai? Karena Anisa, kuni lahu amatan, yakun laka abdan, laki abdan. Kalau kau jadi budak sahaya bagi suamimu, suami pun rela menjadi hamba bagi engkau. Amin. Allahumma. Nèka pesan untuk manten nèka. Bu, rèng lakè' nèka mon sossa ta' sowa ngoca' sossa. Andi' masalah ta' tao carèta ka orèng jhâ' andi' masalah. Wajahnya pulang tetap datar seperti ini. Mon palèman dâri lako la loros, mon. Padahal andi' masalah, è pasar, èghighirè bos, atokar è jhâlân. La mon loros bhâi. Nèka rèng lakè', Bu, ta' sowa acarèta. Mon rèng binè' laèn. Andi' masalah, padâ bân ngakan Indomie, gitu. Mon rèng lakè' andi' masalah, la neng-enneng. Ngala' roko'. "Apa, Ka', kakè, Ka', mè' ta' endâ' ngakan la saarè, Ka'? Andi' masalah, ta'?" "Enjâ'." Dâgghu' ètanya'è polè, "Ka', ngakan, Ka'?" "Enjâ', engko' la kennyang." "Jhâ' ghi' ta' ngakan rèya, Ka', kakè, Ka', la ollè du arè?" "Enjâ'." "Andi' masalah, ta'?" "Enjâ', tadâ'." Aroko'. Kennyot sampè' tengnga malem, toju' è teras roma. Dâgghi' po-sobbhu la ètemmon toju' la matè. Nèka rèng lakar ta' bânnya' caca, nèka rèng lakè', Bu. Dia mampu membelikan ibu baju, ndak pernah mikir dia ndak ganti baju. Coba mikir sampèyan. È roma bânnya' kalambhi binè', bânnya' kalambhi lakè'. Ajâ ta' bhender ongghu ceramana kèyaè. Arowa ta' aghântè kalambhi, padahal sè alako. Aghântè kalambhi sataon sakalèyan tènè. Bhender. Adhu, mon nè'-binè', mon Sennèn, kalambhina biru-biru. Mon ngisi majelis Salasa, kalambhina mèra-mèra. Kodhungnga mèra, erroghâ mèra, ettassa mèra, sandhâlla mèra, bighina matana mèra. Mon ngajhi arè Jum'at pas celleng kabbhi nga' rèng Arab, ya kan? Engko' ghâjâna rèng binè', mon lakè' tadâ', Pa'. Ngajhi malem Sennèn, malem Kemmès, Jum'at, ya nga' rèya kalambhina bâ'-jubâ' nga' rèya. La jhâlingngaghi, jhâling lakèna sèng-masèng, jhâling lakèna sèng-masèng. Jhâ' jhâling lakèna orèng, jhâling lakèna sèng-masèng. Ta' nèser sampèyan. Koca' pas malang salajâ. Jhâ' apa mè' andi' omma jhâ' jubâ' nga' rèya. Nèser, Bu, kaulâ nèng rèng lakè' nèng nèser. Coba jhâling kalambhina, ko bâdâ asaragam. Koca'na celleng, kalambhina coklat, sarongnga mèra, asorbanan biru. Nga' bul-embul 17-an. Nèka rèng lakè', aghântè kalambhi sataon sakalèyan. Nèka pon sè ngobângaghi rèng entar ka toko. Mon cèna tokèna. "Kè, ada jual baju koko ndak, Kè?" "Oh, tala ala, oh." "Oh, ansawa mojong aè, wah, ya. Ini ibu ya lau-lau aè, wah." Oke, ada jual baju koko ndak? Oh, ada, oh. Mon tokèna Cèna, è Jakarta, è Jhâbâ, è Kalimantan. Nèka mon sè Cèna. Berapa harga baju nèka? Oh, untuk ibu kaè kasih mula, oh. Ngaè kasih modal, oh. Èkowa. Iyâ, jual modal èkowa, tapè bisa soghi. Ngaè kasih modal, oh. Berapa harganya, Kè? Kalau sama orang ngaè kasih harga 150, ah. Tapi sama ibu ngaè kasih cuman 75, ah. Tokè baik, ya. Oh, untuk ibu pelaris, ah, èkowa. Untuk penglaris, èkowa. Udah la molè nè'-binè' ngèbâ kalambhi lebaran. Ngèbâ kalambhi kan 75, untuk kè'-lakè' sataon sakalè. Ada sarung ndak, Kè? Oh, ada, oh. Berapa harga, Kè? Untuk orang jual mahal, oh. Orang 300, ah. Untuk ibu ngaè kasih cuman 100, ah. 100 èkowa. Oke, kurang lah, Kè. Oh, ada, oh, yang lebih mula. Ngaè kasih yang 50, ah. Oh, itu aja, Kè, untuk laki aku, bah, Kè, bukan untuk aku, èkowa. Oke, ah. Beli 50 èbu. Molè lah. Molè. Berarti 70 bân 100, bân 50.000. Ya udah, 125. Molè lah. Nèka lako sataon, èmellèyaghi kalambhi ghân 125. Pas ta' aghâtè kalambhi sampè' samangkèn, jhelling ghu ta' abu-abu parè kalambhina. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalau engkau, ya Anisa, menjadi budak bagi suamimu, maka suamimu rela menjadi hamba bagi engkau. Bhender, rèng lakè'? Amin, Allahumma. Anisa, mulai besok bangunlah lebih awal dari suamimu, Nak. Sayang, jaga suamimu, rawat dengan baik. Yang kedua, Kiai, apa pesan yang pertama? Hiduplah engkau bersamanya bil qanaah, dengan qanaah yang sebaik-baiknya, menerima apa adanya, dan engkau hiduplah bersama suamimu itu dengan mensyukuri segala apa yang menjadi pemberiannya. Amin, Allahumma. Nèka pesan dâ' sadhâjâna nè'-binè' kepada perempuan, terutama Anisa. Untuk kè'-lakè' dâgghi' pessennaghi, ya. Tapè ta' cokop nèka bâkto, jadi tidak 10-nya saya bahas. Cuman pa'-empa', insyaallah cokop, pa'-empa' saos. Pabânnya' qanaah, pabânnya' sok. Bu, so. Asok. Suatu ketika, "Kuntu min abwabin nar, fa idza aktsaru ahlihan nisa." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Suatu waktu aku dilewat ke dalam pintu neraka, kulihat bânnya' rèng binè' è dâlemma. Engko' èpalèbât dâ' naraka bâng-labângnga, paddhâng è dâlem naraka bânnya' rèng binè', bânnè rèng binè' kakabbhi, bânnya' rèng, lu kè'-lakè' ngarowa kan nè'-binè' kabbhi kan iku. Jhâ' dhuli tengara. Bânnya' rèng. Fasa'altu ya Jibril, "Mengapa bânnya' rèng binè' è naraka rowa, ya Jibril?" Dhâbuna Jibril, "Ya Rasulullah, afahum lam yu'min? Mereka tidak beriman, ya Jibril." "Beriman, ya Rasul." "Abhâjâng?" "Abhâjâng, ya Rasul." "Ngajhi?" "Oh, mon rèng binè' lebbi rajin ngajhi daripada kè'-lakè'." "Apasa?" "Apasa, ya Rasul." "Mè' bisa maso' naraka?" Ibu kaget ini. "Mè' bisa bânnya' è naraka?" Jawabannya sepele, Ka'. Enteng. "Li'annahunna, ya Rasulullah, yakfurnal ashir." Nè'-binè', karena rèng binè' palèng bânnya' ta' tao asakalangkong ka lakèna. Coba kaulâ pajhujhur jawab sampèyan. Sejjhâk alakè lambâ' 30 taon sè lèbât tapongkor. Dulu menikah, kalau dikasih hadiah oleh suami, siapa yang pernah bilang terima kasih? Mon èberri'è pèssè pas ngoca' sakalangkong, dimma orèng terro nyèllèng èlongnga? Udah sampèyan jhâ' ajâwâb. Mon ajâwâb sampèyan ta' berri' jatah kèdhi' sampèyan. Bu, sejak kita berumah tangga, kalau dikasih duit suami itu loh, duit sapè, duit jhâghung, pèssèna sabâ, pèssèna apa, usaha, "Lè', arè pèssè, Lè'." Sowa ngoca', "Ka', sakalangkong, yâ." Sowa. Dimma orèng terro nyèllènga? Teppa' ongghu. Shallu ala Nabi Muhammad. Bukan karena tak sholat, bukan karena tak apasa, bukan tak iman, tapè ta' tao asakalangkong. Kalau dia lihat kebaikan pada orang lain, dia banggakan depan suaminya. Mon bâdâ orèng lakè' bhâghus, èalem. Oh, Ka', aro orèng jhâ' bhâghussa, Ka'. Engko' ghellâ' è pekken, yâ. Engko' kan ju'-toju' bân ana' kakè. Palèbât rowa. Pas tang kanca rowa pas dâteng, pas aberri' TS bân bakso samangko' èbâng engko' bân ana' kakè. Adhu, jhâ' bhâi, Ka', mè' andi' otang kanca. Arowa ghun samangko' bakso bân sagellas TS. Jhâ' bhâi engko' rowa. La kalakèna sampèyan nèka la, Bu. Sampèyan sampè' lempo enga' rowa. Mè' ta' sowang ngoca' bhâi ka lakèna, tènè sara. Mè' ta' jân korosa lakè ngarè. Rèng lakè' nèka bânnya' dhâddhi, mè' onèng sampèyan makè padâ makè ghulâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Kiai, Bu, mulai samangkèn ajhâr sakalangkong ka lakèna, insya. Nè'-binè', insya. Mulai samangkèn ajhâr. "Lau kana yanbaghi lil insan anisa ayyasjuda ila ghairiha, la amartul mar'ah litasjuda ila zaujiha." Qila, "Ya Rasulullah, limala?" "Likibari haqqi alaiha." Kalau boleh manusia sujud kepada sesama manusia, èsoro bi' engko', aku suruh perempuan sujud bân arè ka sokona lakèna. Bân arè soro nyèyom ka sokona lakèna. Sahabat atanya, "Limadza ya Rasulullah?" Anapa ya Rasul? "Likibari haqqi alaiha." Karena sowarghâna rèng binè' rowa bâdâ è lakèna. Amin. Allahumma. Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ayyuma mra'atin matat zaujuha radin tadkhulu min ayyi bab sya'at min abwabil jannah." Mon bâdâ rèng binè' sèttong matè dâpa' ka omor, tiba-tiba èdu'aaghi salamet bi' lakèna, "Ya Allah, sèngko' ridho kalabân tèngkana tang binè selama bersama." Apa dhâbuna Allah? "Tadkhulu min ayyi bab," silahkan masuk surga, sya'at, soro mèlè dhibi' sowarghâ sè è dimma'a bhâi. Shallu ala Nabi Muhammad. Hebat ta' hebat? Bukan ghun maso' sowarghâ, soro mèlè dhibi'. Èpatao sowarghâ lantai dasar. Engko' ta' patè lebur, yâ. Naè' polè sowarghâ nomor 2. Moter polè. Mau yang ini? Oh, ini bukan level saya. Naè' polè. Moter polè sè nomor 3. Jhelling polè. Ah, engko' naè' ka attas polè. Lèma', ennem, lèbât sampè' nomor 7. Nah, arèya bhuru engko' terro apolong bân Siti Khadijah Al-Kubra. Allah, amin, Allahumma. Udah kayak lagi, bâbinè' jhâ' ngoca' amin sampèyan. Amin, Allahumma. Ini sè orèng 10 pas tadâ' sowarana. Amin, Allahumma. Kor lakèna adu'aaghi sampèyan. Anisa, bhâghus ka lakè. Mon sampè' bâdâ rèng binè' èdu'aaghi salamet bi' lakèna, salamet sampèyan. Amin, Allahumma. Nah, mulai sekarang belajar macam mana suami mau mendoakan kita. Jhâ' dârâka. Umpama malam ini kita mati, bâ' ghellem lakèna adu'aaghi, "Ya Allah, ter-menter salamet tang binè." Mon sampèyan dârâka ta' kèra, Bu. Palèng bi' lakèna, "Alhamdulillah, ya Allah, terbebas sudah saya dari beban penderitaan." Iku, Pak. Dulat, ya Allah, mènta palambâ' dhuli panggilaghi. Lah nèka mon rèng binè' dârâka ka lakèna, tapè mon teppa' nga' sampèyan nèka, insyaallah bi' kè'-lakèna èdu'aaghi salamet. Lerres, Pak? Amin, Allahumma. Dhu, jhâ' bâi kè'-lakè'. Amin, Allahumma. Sowarana amin jhâ' rammèna. Amin, Allahumma. Sala kalambhi mellèyaghi sataon sakalèyan. Ghi' ngoca' amin jhâ' nyarèng. Kè'-lakè' nèka jhâ' bhâghus atèna. Amin, Allahumma. Kiai, dan ini yang ketiga dan keempat tutup ceramah kita. Janji kaulâ kan sajhâm. Nèka sudah sajhâm lèbât lah. Kaulâ onèng. Lanjut lagi, nah. Aduh, sungguh ya ada mengarah. Ya, nomor 3, 4, 6, 8, 7, 9, 10. Nanti kalau ketemu lagi. Nèka terakhir. Insya Allah selesai bab ini. Kiai, bânnya' sango untuk orèng manten nèka, Pak. Yang 3, 4, apa kata ulama menasihati kepada anak-anaknya? "Ya bunayya, wahai anakku, jagalah olehmu mulut dan hidung suamimu." Soro jâgâ mulut, èlong bân matana. Soro jâgâ. Mengapa? Jangan sampai matanya melihat engkau tidak dalam keadaan cantik. Jangan sampai hidungnya mencium dari engkau bau yang tidak enak. Jangan sampai ia merasakan makananmu yang asal-asalan. Jaga itu, insya Allah suamimu akan tenang di rumah. Amin, Allahumma. Lah, Ibu, kenapa pesan ini disampaikan Kiai? Karena rèng lakè' kènto sangat penting terhadap tiga persoalan ini. Kaulâ masènga' kepada rèng binè', tè-ngatè, mon raddhin jhâ' ghun keluar di roma, tetapi dalam roma paraddhin, insya. Jâgâ kol 3.30 la jâgâ, ghâlluwân dhi lakèna. Sehingga lakinya bangun 4.30, pas mella' matana. "Ka', Ka', jâgâ, Ka'." Pas lakèna mon jâgâ ghi' odi', kan bâdâ sè jâgâ ta' odi', bâdâ. Ta' ènggi? Bâdâ. Karena tèdung nèka matè, Pak. Sanèka mangkèn. Ènggi. Coba talètènè. Du'a sè èbâca mon tèdungnga. Allahumma bismika ahya wa bismika. Nah, coba talètènè. Mana kalimat tidur di situ? Tadâ'. Bismika ahya. Bismika amut. Amut nèka bânnè tèdung. Lah, bhender apa bhender? Nèka bâdâ kèyaè, pangapora nèka. Bâdâ kèyaè. Kalabân namana ajunan kaulâ ahya, ya Allah, odi'. Kalabân namana ajunan bhâdhân kaulâ amut, bhâkal tèdung nèka matè. Ini latihan mati. Mon jâgâ tèdung, coba talètènè, Bu. Apa doa bangun tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin, ilaihin. Ba'dama amatana, sakalangkong, ya Rabb, Engkau telah menghidupkan kami, ahyana ba'dama amatana, setelah Engkau mematikan kami. Ternyata ghellâ' tèdung rowa lah, bânnè kèng co-ngoco ghellâ'. Lah, nèka jhâ' bâdâ kèyaè. Ini materi bukan diceramahkan di sini saja. Ya kan? Bâdâ dhâbuna Qur'an, kadhi napa, Kèyaè? Coba talètènè dhâbu Qur'an. Ya, sambung. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, wallati lam tamut fi manamiha, fi manamiha, patalètèn. Fayumsikul lati qada alaihal maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin Iyâ, Karun rammè, mon Karun malolo. Mon di awal ku nyambung sakalè. Mon dâpa' ka Karun pas nyarèng sowarana. Inna fi dzalika, ya Allah, rahmataghi, ya Rabb, pasèra'a saos, walau ghun ngoca' Karun, ya Allah. Liqaumi amin, Allahumma. Ta' napa, ta' apal kabbhi, jhâ' sampèyan bânnè kèyaè, Pak. Èngghi, ta' napa. Ter-mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Apa dhâbuna Allah? Allah lah yatawaffal anfus hina mautiha. Yang mematikan, menggenggam ruh ketika mautiha, matinya. Wallati lam tamut, dan yang belum mati, fi manamiha, di dalam tidurnya Allah sè merghem, ruhnya Allah yang genggam. Yumsikul lati qada alaihil maut. Yang sudah datang jatah patèna, bi' sèngko' ètegghu' errohna, ta' èpabâli polè. Bâkto tèdung ètegghu' errohna, pas terros ta' èpabâli errohna. Wa yursilul ukhra, bâdâ sè èpabâli bi' sèngko' èkèrèm polè, ila ajalin musamma, sampai waktu yang telah Allah tetapkan. Inna fi dzalika la ayat, arowa tatengnger pelajaran bagi orang-orang yatafakkarun, sè kendhâ' yang mau ternyata tidur itu mati, Bu. Nè'-binè' jâgâ kol 3.30. Nè'-binè' la raddhin, jâgâi lakèna 4.30, Ka'. Jâgâ, Ka'. Jâgâ, Ka'. Mon teppa' ka sè jâgâ, ya kan bâdâ sè jâgâ, Ka', Ka', Ka'. Matè kakè mè' molè kaadâ', Ka'. Engko' ta' bisa odi' mon tadâ' kakè. Kan nè'-binè' kan la ghâ-ghâjâna enga' rowa. Jhâ' mon enga' wah towat polè. Ya kan? Berapa hari dia mampu nangis macam itu? Palèng 3 arè. Mon ta' 7 arè, lo bârâ' ta' kèra wat-towat enga' rowa polè. Ya kan? Itu tiba-tiba matè lakèna tènè, sèra. Kalau sudah tiada, baru terasa. bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sambil nangis sampèyan. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Sama-sama, kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Nangis, Ka', kakè molè kaadâ'. Engko' ta' ngakan mon tadâ' kakè, Ka'. Bârâmpa arè ta' ngakan? Congo'. Engko' ta' bisa odi' mon tadâ' kakè. Bârâmpa arè sè mampu nga' rowa? Jhâ' aturan fikih itu 40 hari ta' boleh adhândhân. Ta' boleh keluar rumah. Orèng iddatul maut, dalam masa iddah patè nèka 40 arè jhâ' keluar roma. Mon keluar roma mendesak, jhâ' adhândhân. Nèka bâru' lakè 7 arè, keluar roma. Oh, dhândhânna menor. Adhu. Ghellâ' towa' jhâ' santa'an. Biyasana rèng binè' mon nyarèng sowarana, ta' abit alakè polè. Kèng mon sè ta' asowara, biyasana sampè' matè ta' endâ' alakè polè. Biyasana, pas matè lakèna, pas aro katè-atè sakèng rowa, seddhina katè-atè, kèng mola. Shallu ala Nabi Muhammad. Kèyaè, molan rèng binè' jhâ' kadhârâka ka lakèna, amin, Allahumma. Mompong ghi' bâdâ, Bu, lakèna sampèyan nèka sowarghâna sampè'. Bu, nèka ongghu bânnè co-ngoco. Menciummu kepada suamimu sama dengan mencium Hajar Aswad ghânjhârânna. Allahu Akbar. 30 juta mangkat ka bârâ'. Antri 30, terro nyèyoma Hajar, Hajar nèka bâto. Aswad nèka celleng-celleng sanget. Isim tafdil aswad, saudun aswad, celleng sara. Bâto artèna gherrâ. Aswad celleng, ku ta' rèya celleng bân gherrâ. Jhâ' ghellâ' apa rowa? Soro maju, ghellâ' toju' ta' endâ'. Wah, ghellâ' jhâ' nyarèng rowa. Ter-mandhâr salamet, amin, Allahumma. Ghulâ ta' marè. Adhu, adhu, ngoca' kèya sè jhâu rowa. Ter-mandhâr salamet, amin, Allahumma. Bu, nyèyom ka adâ' nèka padâ manyèyom Hajar Aswad. Naè' haji 30 juta. Antri 30 taon. Dâggi'. Dâggi' pan molè, Bu. Udah bismillah, na. Saarè lakèna sing-masing. Pan dâggi' pan molè, pan tegghu' tanang. Lemare. Nyèyom Hajar, sampèyan. Mon mangkat alako lakèna pan tegghu' tanangnga ka tèngatè jhâlân, sèyom tanangnga. Bâlik polè. Pa' kalè. Bâu acan lakè. Bâu pettès. Nèka Hajar, dâggu' ghi-paghi amallaghi. Jangan, kèng lakè' jhâ' ghâ' pas, ghâ' mènaga. Mon nè'-binè' lalem makalem sampèyan jhâ' rèng maghârâng, udah. "Ka', engko' asallim, Ka'." "Iyâ, Lè'." "Sakalangkong, Lè', iyâ." Udah pas mè' bhuruna kakè asallim ka engko'. Nè'-binè' pas dhâddhi to. Yo, nè'-binè' dâggu' amallaghi nèka mulai besok pagi sopajâ mandhi èlmo nèka manfaat. Amin, Allahumma. Besok pagi mulai berangkat kerja, suami tegghu' tanangnga. Tegghu' tanangnga, sèyom. Barokah suamimu lebih besar daripada barokahna kiyaè. Oh iyâ. Sampèyan terro asallima ghulâ, terro asallima ka kiyaè. Jhâ', ta' parlo sampèyan. Asal ini ridho ka sampèyan, sowarghâ sampèyan. Makè bâ'-jhubâ' nga' rowa. Bânnè kèng co-ngoco ongghuwân nèka. La mè' ongghuwân. Dimma sè ghântheng cè' jhubâ' kabbhi sè dâteng. Engko' ta' ngonjhâng polè, Dullah ta' ngonjhâng polè. Jhâ' ghulâ bhennarè ceramah. Mangkè ta' onjhâng sampèyan ghulâ ceramah molo. È Malaysia, Jakarta bhennarè. Ta' ngonjhâng ta' arapa. Kiai, besok pagi hidupkan karaoke. Lagu apa, Kiai? Saya suka lagu satu ini, menutup ceramah kita. Selesai ceramah lobâr nèka. Nè'-binè' mon lakè mangkat alako, setel karaoke. Tegghu' tanangnga. Berangkatlah. Adhu, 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 colo', ngèjhâ' locèr sè dimma rowa. Hati-hati. Lho, mè' apal kabbhi lebur ghulâ. Doaku sertakan. Nè'-binè', mohon kepada. Toh, kèya. Semoga tiada aral melintang, macam-macam godaannya setan. Restu cintaku untukmu, oh pujaan. Oh, cellep atèna lakè. Mon mangkat alako pas setel karaoke, pas siyom tanangnga, siyom dâina. Biyasana molè kol 12, di kol 10 terro molè, ya. Bhender, bhender. Nah, moghâ mon sampèyan baik ka lakèna. Kerrong rèng lakè' ka binèna. Begitu dia keluar rumah, salaman, pas toron di tangga, pas keluar, bâk jhâu panyarèng karaokena. Aku tak minta oleh-oleh. Adhu, ca'na lakèna. Mè' buruna binè ghulâ ta' mènta lè-ollè, ghu. Cè' biyasana ghi' ta' mangkat lakar la messen, ghu. Emas permata dan juga uang. Ca'na lakèna, adhu, cellep ongghu andi' binè nga' rowa, ta' mènta pèssè, kèng ta' kèra nem. Namun yang kuharap engkau pulang. Sè penting kakè molè, Ka'. Sè ta' nyaman konco'. Dengan membawa kesetiaan. Jhâ' abinè polè, arowa sè ta' nyaman. Shallu ala Nabi Muhammad. Dah, selesai ceramah kita. Itu lagu bagus, kaulâ lebur, dan itu pesannya dalam. Inilah yang membuat laki-laki bahagia, mon andi' binè nga' rowa. Mè' onèng sampèyan mangkè, jhâ' kaulâ rèng la. Nah, tetapi untuk rèng lakè', pesannya satu saja. Nèko untuk Juma'ari bân kabbhina rèng lakè'. Satu saja, karena terakhir sudah. Apa yang ingin kaulâ sampaikan? Rèng lakè' makhluk sè palèng sulit maso' dâ' sowarghâ. Allahu Akbar. Palèng sulit. Kabbhi dhusana binèna ètanya'aghi ka lakè'. Kalambhina mokka' aurat sè ètanya lakè'. Ngakan bhârâng haram bininya, istrinya, yang ditanya suami. Dia menghibah, menggunjing, ta' ibadah, sè èsala'aghi lakè'. Palèng berat. Rèng lakè' palèng berrâ' maso' sowarghâ. Palèng lama, karena sampèyan imam bagi mereka. Ya kan, ar-rijal qawwamuna 'alan, bertanggung jawab. Ketika qabiltu nikahaha, tanggung jawab dhunnya akhèrat aghântè'è bapa'na. Polana bapa'na bân embu'na Adawiyah jhâ' ro'-noro' parkarana ana'. Kaulâ matoro' anèka. Maksud sampèyan, Kèyaè, udah serra'aghi ka lakèna. Karena biasanya rumah tangga ampo kaco nèka, mon mertua ro'-noro'. Oh, kakè ta' ngakan, Bhing. Adhu, kèng lakèna korang ajhâr, jiyâ. Udah la torot makè ta' ngakan, ta' kèra matè. Udah jhâ' tanyaè, "Bahagia kakè, Bhing?" Udah jangan tanya itu. Nyaman, baik lakèna kakè. Udah jangan tanya itu. Dulu Nabi Ibrahim pernah namoy dâ' romana Nabiyullah Ismail. Ketika anamoy, pas nyaèna, bininya, istrinya Nabi Ismail acarèta, "Bagaimana rumah tanggamu, wahai menantuku?" Nyaèna Ismail ajâwâb, bini Nabi Ismail, "Rumah tangga kami, ya wahai Abah, sudah seminggu tidak ngepul dapur kami. Tadâ' pa-apa sè èmassa'na." Apa kata Nabi Ibrahim? "Baiklah. Ekonomi kalian lagi sulit?" "Lagi sulit, Bah." "Kalau begitu, nanti kalau suamimu pulang," lakèna kan tadâ' è roma satèya, "dâggi' kabâlâ ka lakèna, soro ghântè'è labângnga roma rèya. Suruh ganti pintu rumah ini." Bingung menantu perempuannya. Pulang Nabi Ibrahim, Nabi Ismail datang. "Bah, tadi ada abah datang, mertua Nabiullah Ibrahim. Apa pesannya?" Abah pesen cuman satu, ganti pintu rumah." "Hah? Kau bikin salah apa?" "Tidak ada, Bah. Aku tidak bercerita apa-apa, Bang. Cuman Abah tanya, bagaimana rumah tangga kita? Aku bilang, kita sedang sulit ekonomi, berapa hari tak masak." Kata Nabiullah Ismail, "Alangkah pala ngongghu kakè. Kakè acarèta aib rumah tangga kita kepada mertua kita. Itu aib dalam Islam. Jhâ' carèta aib dâpor, apalagi aib yang lain, sekalipun pada mertua." Senneng sossa pèkol keduain, keduain. Jangan cerita-cerita. Kecuali sudah mentok tidak ada jalan keluar, dudukkan sama-sama. "Fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Panggil saksi, baru selesaikan masalahnya dengan cara baik. Jangan sampai rèng binè' atau rèng lakè' membuka aib pasangannya. Amin. Allahumma. Aku la mesen, karena laki-laki menjadi imam Juma'ari, sèngko' mesenna ka bâ'na. Hati-hati, rèng lakè' palèng berrâ' rumah tangganya, tetapi kata Nabi, jika dia ikhlas, laki-laki akan paling banyak dimasukkan surga oleh Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Kenapa, Kiai? Walaupun paling berat hisabnya, sebab setiap buter bherrâs sè èdhâ'âr bi' binèna bân ana'na, biaya sekolah, rumah tangga, menutup aib aurat mereka, itu pahalanya mengalir kepada suaminya. Bân sampèyan ollè ghânjhârân ketika mereka diam dalam rumah, auratnya tertutup, mellèyaghi kalambhi, auratnya tertutup, adhâ'âr nasè' nèka dhâri keringatnya sampèyan, itu sedekahnya sampèyan yang tidak akan pernah berkurang sampai hari kiamat datang. Amin, Allahumma. Nah, sakèrana hanya kènto sè tor-mator sareng bhâdhân kaulâ. Selesai sudah kajian kita, saya menutup kajian ini dengan kesimpulan, shallu ala Nabi Muhammad. Baca shalawat satu kali, baru kita simpulkan dan selesai itu kita minta kiai untuk memimpin doa. Jhâ' jhâng-lanjhâng, laèn bâkto insyaallah èpasamporna'a polè kajian. Satu shalawat, Na'. Kala' terbang aja. Yuk. Mabruk. Kakè sè maca, engko' terro ngènoma. مبروك ألف مبروك عليك مبروك. مبروك ألف مبروك عليك مبروك. مبروك ألف مبروك يوم ميلادي مبروك. مبروك ألف مبروك يوم ميلادي مبروك. مبروك ألف مبروك عليك مبروك. مبروك ألف مبروك عليك مبروك. مبروك ألف مبروك يوم ميلادي مبروك. مبروك ألف مبروك يوم ميلادي مبروك. Rep, rep. Cek, cek. Ta' andi' rep anu. Cek kemain mentang mikrofon, kakè sè nyetel bânnè. Sapa yang nyetel? Kok tiba-tiba kecil besar? Cek kemain, ra? Ki mon kemain, ani kebingung gue caca. Cek. Bingung lah, cek bobo. Nah, dia. Andi' rep pengantin. Lha, dâ' remma mikrofon arèya. Andi' rep pengantin baru, Na'. Selamat pengantin baru. Bâdâ. Ta' andi'. Nah, dâ' ghu' siapaghi, Nong, ya. Heeh. Siapaghi. Ya udah. Kita tutup ceramah kènto dengan kesimpulan. Sound nèka enak, nyaman soundnya. Sebenarnya kula semangat. Mator sakalangkong dâ' tukang sound system, bânnè kèng ghighir, kèng jhâ' kemain. Bâdâ tukang sound nèka ganggu tanangnga. Èpatoron, èpanaè', èpatoron, èpanaè'. Nèka mon la ngantok matana pakènè' nèka, lè ambung yâ. Nèka tukang sound sè nakal, tapè enten mon nèka ta' nakal sakalè, jhâ' bhâghus bhâghellâ' èsa. Kèng ghi' buru èpakènè'. Èsoro ambu la. Udah ambu ghulâ, lo parlo ceramah jhâ' pakènè'. Mè' kènè' sowara rèya. Kiai, tutup selesai ceramah. Kiai, selesai ceramah kènto. Saya tarik dua kesimpulan tutup. Kiai, tidak ada jalan hidup yang lebih indah daripada jalan hidup yang Allah pilih, yaitu syariat. Payakin, dan jangan pernah ragu terhadap kebenaran agamaèpon kaulâ bân sampèyan sè èsambit. Tapi, Pak Kiai, ada ulama, kiai, ustad, gus, ca' al ini itu è Jakarta, co-ngoco Islam, jhâ' toro'. Ada yang mengolok Quran, ada yang mengolok Kanjeng Nabi Muhammad, ada yang mengolok-ngolok Islam. Nèka kan la jhâmanna. Sudah zamannya ini. Sampèyan nonton è TV, Kanjeng Nabi kabâlâ bâu anyèr, bâu amis, amèro'an, tidak bercahaya, tidak dikhitan, bohong semua cerita itu. Itu bukan orang biasa sè ngoca', Gus itu. Mon èkoca' nyaman nèka sampèyan kè atè. Oh, radikal kiai itu. Kaulâ sengka sè abahasa nèka. Iya, karena ada orang yang ilmunya ta' nyampe, pas kè atè ngèdingè ceramah kadhi nèka. Padahal data valid. Buka sekarang masih kelihatan, buktinya masih ada. Apa dia bilang? Nabi Muhammad ro ta' bercahaya. Padahal kita yakin bahwa imtala'atis samawatu anwara, langit bermandikan cahaya. Nèka dhâbuna Barzanji. Dajjatil malaikatu tahlilan. Oh, bohong kalau dikhitan. Makhtunan maqtu'as surrah. Sudah dikhitan, sudah dipotong udhellè. Pusatnya sudah dipotong. Nèka tasiro, ya kan? Belum sampai di situ. Walam tazal ummuhu taro anwa'an. Ibunya lam taro anwa'an. Tidak melihat apapun yang berwarna min fakhri, dari kemuliaannya. Waktu rembi' ta' keluar darah, barang setetes pun tidak ada darahnya. Min fakhri, saking agungnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Iya kan? Sajidan, syakiran, hamidan. Bukan hanya itu, asojud, syukur, ka'annahul badar. Bukan hanya di situ, ia seperti rembulan, bukan rembulan biasa, badar yauma tamami, pada malam sempurnanya. Malem 15. Huh, cahayana Sayyidina Muhammad. È Jakarta bâdâ kiai ngoca', "Waru bohong cerita Muhammad bercahaya. Bâu amis Muhammad tuh anak yatim yang tak terawat." Tapè kaulâ mon acaramah nèka dhâggi' bâdâ ormas na'-kana', bânnè ormasnya yang salah. Bânnè jam'iyahnya. Orang-orang jam'iyah itu gila, taklid buta. Jadi tujuannya bukan dâ' Sayyiduna Muhammad, bukan Allah sè ètoju, pas jam'iyah sè gila. Ya kan, yang dituju dipuja-puja. Niati untuk membela agamana Allah Subhanahu. Mon sala tekka asèra'a saos, sènga' salang jhâ' to. Nah, ada yang mengolok la ilaha illallah. La ilaha illallah bukan syarat surga. Orang bisa masuk surga semuanya, walau ta' ngoca' la ilaha illallah, karena semua agama sama. Percaya sampean? Ya, mon percaya, ya terserah sampean. Partajâ ta' partajâ? Ini dhâbuna Imam Nawawi, kafir orang mon sè partajâ. Padahal dhâbuna Allah, orang yang selamat itu yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman. La ilaha. Miftahul jannah. Ilaha illallah, miftahul jannah. La ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu yang bisa masuk surga. Pas bâdâ seorang cendekia, seorang buya ngoca', "La ilaha illallah bukan syarat surga. Semua orang bisa masuk surga walau tak mengucapkan la ilaha illallah." Padahal dhâbuna Allah, orang yang tidak meyakini la ilaha illallah, sebanyak apapun amalnya, habitallahu amaluh. Maka habis semua amalnya, tidak akan Allah terima. Innallaha la yaghfiru ma yusyraka bih, ay yusyraka bih, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan mubina. Dalam ayat yang lain, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, jhâ' noro', mon bâdâ orèng posang, sudah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Insya Noro' dâ' Al-Qur'an, dâ' sunnana Kanjeng Nabi, ngèrèng lampa'na orang-orang soleh. Jangan ikut bagaimana dunia membingungkan kita. Kesimpulan sè kedua, Kiai, syariat Islam nèka ampon samporna. Kesimpulan yang terakhir kènto, kaulâ hanya masènga', kaulâ bân panjhennengngan bhâkal palèman, kita akan pulang menghadap Allah. Nyo'on dâ' Allah sopajâ èparèngè èlmo sè aghâbây abâ' abâ' semakin semma' dâ' Allah. Amin, Allahumma. Nyo'on dâ' Allah èparèngè harta, èparèngè pangkat, èparèngè dhunnya, èparèngè keluarga, semakin semma' abâ' dâ' Allah Ta'ala, sè abâ' abâ' semakin tako' dâ' Allah Ta'ala, semakin cinta abâ' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân semakin cinta dâ' syariatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka doanya biar kiai yang memimpin doa. Kaulâ ta' bisa. Ada ulama, orang-orang soleh, minta barokah dari beliau memimpin doa. Kaulâ hanya kesimpulan yang terakhir ini, kaulâ hanya masènga' panjhennengngan. Tidak ada bekal yang lebih baik daripada tako' kepada Allah Subhanahu. Tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Itu bekal sango sè palèng bhâghus, tako' ka Pangèran. Adapun urusan amal kita kurang atau tidak, semoga èparèng pangapora bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Yang penting tako' ghâllu ka Pangèran. Oke, Kiai, menutup ceramah ini sebelum Kiai mimpin doa, kaulâ akan baca satu syairan, semoga masènga' kepada kita semua. Inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khaful fitana. فنظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Sabâgiyân kabulâna Pangèran antep asor tajhem è pamèkkèran. Nalak dhunnya pako' pas aberrèyan, karna onèng jhâ' bânnè pamukiman. Bâli tasè' bhuto dâ' panyabrângan, paraona mabhâghus pangamalan. Nèka ghi' dhimèn mon ngajhi tafsir Hamami, ngajhi Riyadhus Shalihin, maka kita membuka kitab ini dengan maca bacaan nèka. Masènga' bahwa dunia ini bânnè pamukiman, bukan tempat tinggal kita. Kita perlu tempat tinggal setelah kehidupan ini. Tidak ada lain parao untuk menyampaikan kita ke akhirat itu adalah mabhâghus pangamalan. Amin. Allahumma. Yang benar daripada Allah. Bila salah, bhâdhân kaulâ nyo'on pangaporaèpon sè ta' terbatas. Saya ingin sebenarnya tadi ceramah lebih lama, ingin mengaji saintifik Al-Quran. Bagaimana Quran itu secara sains tidak dapat dibantah oleh orang-orang Barat. Ingin kaulâ, ingin sekali bagaimana orang Barat mengkaji tentang sperma. Oke, ingin tadi mengkaji, jadi ingin mengaji itu, tapi nanti lain kesempatan. Bagaimana orang non-muslim, para profesor, mengkaji ayat yang saya baca di mukaddimah, tapi belum sempat saya bahas. Orang-orang non-muslim, para profesornya sujud membaca ayat yang tadi kaulâ baca itu, tapi tak sempat kaulâ bahas. "Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj." Kami ciptakan manusia dari sperma yang terpancar. Nèka mon ngajhi tafsirnya, belum lagi penjelasan saintifik Barat, waduh, sampèyan. Belum lagi mengaji, "Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin tsalats." Ini membuat seorang profesor bernama Keith L. Moore dari American Association clinical anatomist dari Amerika kemarin minta masuk Islam ketika membaca, mendengar ayat ini diputar di depan beliau, minta masuk Islam. Karena kita waktu sudah kemalaman, lain waktu insya Allah kita akan mengaji lagi bagaimana orang-orang non-muslim asojud kepada Quran, saking hebatnya Al-Quran. Baiklah, kaulâ nyo'on pangapora. Baiklah, kita berdoa bersama-sama, nyo'on èdin karena nèka èdinna dâri kiyaè ghi' bhuru, maka kita akan berdoa bersama-sama. Ala hadhihi niyah, ala kulli niyatin shalihah, wa lirdha'illah bi syafaati Rasulillah, bi niyatil qabul. Bi barakatil abil batul jud lana kulla sul ya Allah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. يا ربنا لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، أنت ربنا حقا، نحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا يا الله. يا الله، يا ميسر كل عسير، يا جابر كل كاسر، يا صاحب كل فريد، يا مغني كل فقير، يا مقوي كل ضعيف، يا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير. يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، عليك يسير، عليك يسير، ya Allah. Sadhâjâna rabu, ya Allah, bhâdhân kaulâ sareng hadirin nyo'on dâ' ajunan, ya Allah. Wabil khususèpon tuan rumah sè molja. Sampaikan fadilah majelis ini kepada keluarga besar sè nangghâ' pangajiân kènto, ya Allah. Bukankah ajunan sè ajhânjhi, ya Allah, dalam hadis ghi' bhuruèpon sè èmaos, bahwa orang-orang soleh di tempat ini akan menarik kepada orang-orang yang salah. Orang-orang yang taat akan menarik kepada orang yang ahli maksiat. Orang yang baik akan menarik kepada orang yang tidak baik. Akan ètajâ' dâ' sowarghâna ajunan, ya Allah. Maka yang paling pantas untuk ditarik ke surga, bila ada yang datang dari majelis ini menjadi ahli surga, ya Allah, maka tuan rumahlah orèng sè palèng layak èpamaso' sowarghâ kaadâ', ya Allah. Amin, Allahumma amin. Ya Rabb, natawassalu bika bijahika wa bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atawassul kalabân namana ajunan sè molja, ya Allah. Dengan keagungan wajahmu, dengan keagungan kekasihmu Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, pasèra'a saos sè hadir pada malam kènto, ya Allah, yang dalam keadaan sulit, maka mudahkan. Sè dalam keadaan sukar, maka gampangkan. Yang dalam keadaan sempit, maka lapangkan. Siapapun yang dalam keadaan sakit zahiran batinan, sembuhkan zahiran batinan mereka, ya Allah. Siapapun yang dalam keadaan berhajat min hawaijid dunya wal akhirah, ya Allah, mudahkan dan kabulkan hajat-hajat sadhâjâna, ya Allah. Siapapun sè aghâdhuwân otang, ya Allah, parèngè rezeki untuk melunasi hutang-hutangnya, ya Allah. Ya Rahman, yang dalam keadaan sempit rezeki, ekonomi, persoalan hidupnya, ya Rabb, maka cukupkan mereka, aghnina bihalalika an haramika bifadlika an ma'siyatik. Ya Allah, ya Allah, ya mujibas sa'ilin. Rabbana alif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa. Alif bainahuma kama allafta baina Yusufa wa Zulaikha. Alif bainahuma kama allafta baina Rasulullah wa Khadijatul Kubra. Alif bainahuma kama allafta baina Ali karamallahu wajhah wa Fatimah Zahra. Satukan hati kedua mempelai Juma'ari dan Anisatul Adawiyah, ya Allah. Sebagaimana ajunan menyatukan hatinya Nabiullah Adam dan Siti Hawa. Sebagaimana ajunan menyatukan Yusuf dan Zulaikha, sebagaimana ajunan menyatukan hati Sayyidina Muhammad dan Khadijah Kubra, sebagaimana ajunan menyatukan hatinya Ali karamallahu wajhah wa Fatimah Az-Zahra, sanèka jhughân bân sadhâjâna para rabu, ya Allah. Jadikan pasangan kami sebagai jembatan untuk kami menyeberang dâ' sowarghâna ajunan, ya Allah. Jadikan anak-anak kami sebagai penolong kami, menghubungkan kami dengan sowarghâna ajunan, ya Allah. Ya Rabb, la takilna ila nafsina walau tarfata ain. Jhâ' tinggal bhâdhân kaulâ sadhâjâ, walau sekedipan mata, jangan pernah Engkau tinggalkan kami walau satu kedipan mata, ya Allah. Kami teramat lemah, kami teramat lalai, kami teramat lemah dan tidak punya kekuatan bila tidak mendapatkan pertolongan, hidayah dan petunjuk-Mu, ya Allah. Rabbana jamilna bil afiyah was salamah, haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wakhtimna bi husnil khatimah. Pasèra'a saos, ya Allah, yang hadir di majelis ini, barokana para kiai, para habaib, orang-orang soleh, ya Allah, yang menolong ini acara, ya Allah, ataupun mereka yang menyiapkan sound system, yang sekedar datang, ya Allah, yang mabhunga dalam majelis ini, atau yang mendengarkan walau mereka tak sempat datang, ya Allah. Ya Rahman, kucurkan rahmat ajunan dâ' kampong kènto, ya Allah, bân pandhâng sadhâjâna dalam rahmat ajunan bân pangaporana ajunan, ya Allah. Ikhtim lana bi husnil khatimah. Bila Engkau memanggil kami, panggillah dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, selamatkan bangsa, negara, dan agama ini dari perpecahan, disintegrasi, dari semeraut dan masalah yang tidak terselesaikan. Berikan kami pemimpin yang soleh, ya Allah, yang adil, ya Allah, yang akan menyelamatkan bangsa, negara, dan agama. Berikan pula kami guru yang membuat kami semakin takut kepada Engkau, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sampaikan fadilah ini kepada guru-guru kami, masyayikh kami, orang tua kami yang hidup maupun yang telah berangkat menghadap Engkau, atau siapa pun yang menjadi wasilah pengajian kita, ya Allah. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Akhirul kalam, kita tutup bersama-sama. La ilaha illallah. Sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut, wa 'alaiha wa ma'aha wa biha nub'atsu, insyaallahu ta'ala minal aminin. Nah, sebentar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah nafa'anallah bi ulumi fid darain, manfaat bagi kita semua. Bilamana ada yang salah, itu kekurangan, kebutuhan, itu kebodohan saya sendiri. Kaulâ nyo'on pangaporaèpon, terutama para salèrana sè molja kiyaè, wabil khusus, dan juga kepada hadirin semuanya. Akhirul kalam, wal afu minkum. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.